Hafoin enkontru ho Primeiru-Ministru Kay Rala Xanana Gusmão iha sesta semana ne'e, Ministru Interiór Francisco da Costa Guterres hateten, planu prioridade ministériu nian ba tinan oin sei foku maka'as ba fortalesimentu institusionál no hadi'a servisu PNTL iha fronteira. Primeiru, ba Ministériu Interiór nian mak ne'e. Primeiru, ami reestrutura fila fali hotu ministériu ne'e rasik. Ami-nia lei, dekretu-lei promulgadu ona, lei orgánika promulgadu ona Sua Exelénsia Prezidente, portantu, ami reforma, reestrutura uluk ministériu ne'e tanba ami hamosu diresoens balu fali, diresaun jerál ida para hodi bele rezolve problemas de seguransa rodoviária ne'e rasik, depois ida tan ko'alia kona-ba edukasaun sívika, para halo tun ba hakarak halo mudansa atu oinsá para mentaliza ita-nia joven sira-ne'e para atu hanoin kona-ba sentidu de servisu, sentidu de Estadu, labele kria halo problemas, respeita malu, halo diálogu para rezolve problemas, labele uza violénsia, para sira-ne'e bele kontribui mós ba iha dezenvolvimentu, ba iha pás no estabilidade. Ida-ne'e prioridade ida ne'ebé ami atu halo agora. Ne'e ba prioridade 2024, depois tuirmai, ami kona-ba polísia, ami reorganiza fila fali. Polísia iha áreas balu ke presiza hadi'a, por ezemplu, sira-nia investigasaun kriminál, ami tenke hadi'a fali sira-nia kbiit, hasa'e sira-nia kapasidade ba investigasaun i eleva sira-nia estatutu sai ba hanesan diresaun ida para bele halo servisu ne'e di'ak liu, kobertura servisu investigasaun ne'e di'ak liután. I depois fronteiras, ami tenke hadi'a fali sira-nia kondisoens hotu para sei halo servisu di'ak, servisu imigrasaun rasik, presiza hadi'a fali sira-nia, aumenta tan sira-nia kapasidade para atu halo kontrolu ita-nia ne'ebé di'ak liu. Ida-ne'e maka ne'e ami 2024 halo ida-ne'e. Kona-ba orsamentu hira mak Ministériu Interiór sei prevee ba tinan oin, governante ne'e hateten seidauk iha montante sertu ba orsamentu tinan 2024. Durante sorumutu entre Primeiru-Ministru, Ministru Interiór, Ministru Defeza, Ministru Justisa no Diretór Jerál SNI diskute kona-ba planu asaun anuál tinan 2024. Adérito Ximenes, GMN.